Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tag nrho rau teb chaws Amelikas los yog rau lwm lub teb chaws. Hnub no yog lub 9 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2024. Ntawm no kuv yog Pab Thaj Nom Cawv Lauj nyob xeev Oklahoma. Zoo siab los tshaj tawm rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, cov zoo niam zoo txiv, cov coj noj coj ua. Thov caw nej sawv daws tuaj koom peb xeev Oklahoma lub tsiab peb caug na. Es ua ntej qhov no kuv zoo siab los ntsib nej txhua leej txhua tus me ntsis no, ces kuv yuav tso rau kuv tus Pab Thaj tsiab peb caug xws li Pab Thaj Npis Kevin Xyooj, kuv mam li ho tso nws tham, nws mam los caw nej txhua leej txhua tus es tuaj koom peb lub tsiab peb caug na. Xyoo no peb kuj npaj tau ntau yam nyob rau peb daim av kom nej tuaj nej thiaj pom peb cog tau ntoo. Peb yuav npaj ua vaj tsev, yuav pua xi mas seb puas tau rau ua ntej nej tuaj nrog peb noj peb caug kom nej pom na. Es thov tshaj tawm no rau peb tsev neeg Hmoob, tsis hais nyob qab teb qaum teb, nyob lwm lub teb chaws los yuav cia siab txais tos nej sawv daws. Es Pab Thaj tso rau koj, Pab Thaj. Ua tsaug. Nyob zoo thiab thov hawm txog peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov tub txawj cov ntxhais ntse nyob rau txhua lub teb chaws. Nyob li Pab Thaj Nom Cawv twb hais lawm, xyoo no peb yuav muaj noj tsiab peb caug rau hauv peb lub xeev Oklahoma no yog lub 10 hli vas thib 26 thiab 27 xyoo 2024 no. Yog li no, peb thov nqua hu ib tsoom Hmoob los yog tsoom coj, tsoom phooj tsoom ywg, cov tub txawj ntxhais ntse, nej sawv daws tuaj koom peb lub paj tsiab peb caug no. Peb yuav muaj ntau yam xws li kev sib tw, txhua txhua yam sport los yog hais tias cov talent rau peb cov tub cov ntxhais, es thov nej tuaj txhawb thiab ho tuaj saib peb cov tub cov ntxhais lawv muaj kev sib tw rau xyoo no. Yeej vim hais tias peb muab noj ntxov, yeej paub hais tias peb Hmoob lub tsiab peb caug yuav yog lub 12 hli ntuj, tiam sis mas vim yog peb nyob rau teb chaws no qhov a kaj nws kuj tsis zoo, ces peb tsis noj ntxov los lub caij no ces peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv tuaj koom tsis laib, peb thiaj muab noj ntxov zog. Tsuas yog ua li peb hais lub pre New Year rau peb sawv daws kom sawv daws tuaj sib ntsib, ntsib tej qub phooj qub ywg, ntsib tej niam tej txiv. Sawv daws kuj los nyob rau hauv Oklahoma no a kaj kuj zoo kuj sov lawm thiab, ces lub 10 hli 26 kuj tsis tau no heev, es peb thiaj npaj rau lub 10 hli 26 na, es thov caw nej sawv daws tuaj. Hmo 25 los yog lub 10 hli 25 ntawd, peb cov tuas tsiab peb caug nrog rau cov board nyob rau koom haum, peb kuj npaj tau ib pluag hmo yuav npaj txais tos rau tsoom phooj tsoom ywg nej cov nyob deb nyob ze. Yog li no thov hnub Friday 25 ntawd thaum 7 teev nej tuaj koom peb pluas mov. Cov qhua tswv xeeb, cov phooj ywg, nej cov tseem ceeb nej tuaj, peb yuav npaj cov VIP pub rau nej kom hnub vas xaum ntawd thaum 8 teev ntawd peb yuav muaj lwm sub kom nej tuaj nrog peb lwm sub. Tus ho hais tias tsis nyiam lwm sub los tsis ua cas, tuaj, thov nej tuaj. Thaum 9 moos peb yuav muaj qhib tsiab peb caug nrog rau peb cov qhua tswv xeeb tuaj kev deb tuaj, xws li txiv Naj Phoo tus tub Neej Tswb los yuav tuaj nrog peb qhib tsiab peb caug xyoo no. Peb muaj cov senator, cov nom tswv Amelikas los yuav tuaj nrog peb qhib tsiab peb caug, es thov nej tuaj koom thiab tuaj txhawb peb. Rov qab hais dua na, hnub Friday 10 hli 25 thaum 7 teev peb noj peb pluas hmo, thov nej sawv daws tuaj koom. Tsis tas li hnub vas xaum thaum 8 teev peb yuav muaj lwm sub, ces 9 teev peb yuav muaj qhib peb lub tsiab peb caug ntawd, es thov caw nej sawv daws tuaj koom. Qhov chaw nyob ntawm peb yuav noj tsiab peb caug ces nyob rau peb Hmoob Oklahoma thaj av yog number tsev yog 19400 East 630 Road nyob rau Inola, Oklahoma 74036. Thov hais dua ntxiv, 19400 East 630 Road, Inola, Oklahoma. Yog nej leej twg ho muaj question dab tsi, hu rau xws li Pab Thaj Nom Cawv, nws tus xov tooj yog 248 303 2623. Ho kuv tus xov tooj, Npis Kevin, 651 769 4108. Ho kuv tus co-chair uas nrog tuav tsiab peb caug xws li yog Nyiaj Ntaj Yaj, 479 228 0785. Tsis tas xwb, tus uas yuav txais tos qhua los yog ntawm peb pab txais tos qhua los peb hu ua public relation, tus chair yog Doctor Suav Kuas Yaj, nws tus xov tooj yog 918 964 9673. Nej muaj lus nug dab tsi hu rau peb cov tuav tsiab peb caug los yog cov coj. Tam sim no peb tseem txais tos cov tub cov ntxhais yuav tuaj sib tw lossis yog Peb tseem tshuav cov tub lag tub luam, yog nej leej twg xav tuaj muag zaub muag mov los yog muag khoom siv tej ntawd peb tseem txais tos nej sawv daws es muaj dab tsi no ces hu rau peb es peb yuav qhia information rau nej. Ua tsaug ntau thiab vam thiab cia siab hais tias yuav ntsib nej txhua tus, cov meej meej mom, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv tuaj koom peb lub tsiab peb caug xyoo no. Noj qab nyob zoo. Ces ua tsaug na, vam tias yuav ntsib nej txhua leej txhua tus rau lub 10 hli ntuj vas thib 25, 26, 27 na. Ua tsaug, noj qab nyob zoo nej sawv daws.